Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi amarana bil ittihadi wal i'tisami bihablillahil matin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhul mab'uusu rahmatan lil 'alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa atba'ihi ajma'in ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Shadaqallahul azim. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para habaib dan para syaraib, zuriat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berhadir ataupun dimanapun mereka berada, yang selalu kita hormati, selalu kita cintai dan kita muliakan. Wabil khusus Al-Habib Habib Ja'far Al-Baiti, alhamdulillah beliau beberapa kali hadir di majelis ulun bersama Sayyidul Majelis. Alhamdulillah hari ini batamuan lawat sidit. Dan para habaib-habaib yang lainnya yang mungkin ada juga berhadir, karena ulun kada tahu jadi ulun kada menyebutkan satu persatu nama pian, namun tidak mengurangi rasa hormat dan takzim ulun kepada pian barataan. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para tuan guru, para asatid yang berhadir juga pada hari ini atau dimanapun mereka berada, karena mereka warasatul anbiya, selalu kita cintai, selalu kita muliakan dan kita hormati. Wabil khusus guru kita, Tuan Guru Muhammad Tamrin, beliau tadi sama-sama lawan ulun tulak, mulai di Barabai, Sidin di Jamil, ulun di Andang. Jamil lawan Andang itu jaraknya kurang lebih 5 km, tapi kalau potong kumpas jalan Pahumaan bisa terparak lagi gitu dah. Dan para guru-guru yang lainnya, nang ulun kada menyebutkan satu persatu,
kalau tersalah-salah menyebut ngaran pian gena, namun tidak mengurangi rasa hormat dan takzim ulun lawan pian-pian barataan. Kita doakan para habaib, para tuan guru, para alim ulama, kita doakan selalu mereka diberikan Allah umur yang panjang, diberikan Allah kesehatan jasmani rohani, dimudahkan segala urusan-urusan, agar mereka selalu bersama-sama kita untuk memberikan keberkahan dan ilmu kepada kita barataan. Juga tidak ketinggalan yang kita hormati para pembaca maulid Simtud Durar, para pembaca maulid Al-Habsyi, karena dengan sebab mereka keberkahan maulid itu akan bertambah. Dengan sebab dibacakannya maulid, Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan rahmat di tempat ini. Dengan sebab dibacakannya maulid, Allah utus malaikat-malaikat untuk turun di tempat pembacaan maulid. Alhamdulillah, hari ini sudah selesai tadi pembacaan maulid, dibacakan dengan bagus, dibacakan dengan suaranya yang merdu, dengan makhraj tajwidnya yang baik, nang kana, nang pas bacaannya, sampai diakhiri dengan doa maulid tadi. Alhamdulillah. Bapak-bapak serta ibu-ibu sekalian, hadirin hadirat, pencinta peringatan Maulidir Rasul yang berbahagia. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji serta syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, karena Allah berikan nikmat-nikmat kepada kita, nikmat yang banyak, nikmat yang besar, yang kadang-kala kita hitung satu persatu nikmat yang diberikan Allah. Kalau kita hendak menyambati nikmat Tuhan, kada bakal tuntungan waktu. Kita merasakan hari ini diberikan Allah nikmat umur. Nikmat umur. Allah memberikan kesempatan kepada kita barataan sehingga kita sampai di bulan Rabiul Awal tahun ini. Mungkin barangkali kawan-kawan kita, sanak keluarga kita, keluarga kita, kawan-kawan kita yang sudah kadang-kala lagi menikmati bulan Maulid tahun ini. Kenapa garang? Karena sudah dijemput, diambil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Barangkali kawan pian sama-sama umur, kita masih kawa saruan maulid, kita masih kawa datang ke tempat pembacaan, di situ dibacakan maulid. Ini nikmat yang diberikan Allah, nikmat umur, nikmat sehat, nikmat taufik hidayah yang diberikan oleh Allah kepada kita. Dan yang paling ganal nikmat yang diberikan Allah adalah kita dijadikan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada gampang-gampang keistimewaan kita dijadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ulun bersyukur tak 42 karena dengan wasilahnya saudara Hilmi sahibul majelis, guru Tamrin sahibul majelis, ulun kawa juga umpat hadir di hadapan pian pada hari ini, datang ke tempat pian pada hari ini. Alhamdulillah. Barangkali pian hanya saja melihat ulun lah, ada yang hanya saja tahu lawan ulun. Alhamdulillah kita berkenalan hari ini, artinya perkenalan pertama. Mudah-mudahan perkenalan pertama ini jangan menjadi perkenalan terakhir. Sudah disampaikan dari protokol ngaran ulun Haji Murjani MSI. Ada kawan ini kuliahnya kawan SPDI, banyak penceramah ISHA, ada ulun MSI. Tahu lagi MSI, masih satu istri. Itu kepanjangannya MSI itu masih satu istri. Ulun saya hitung aja gini ibu-ibu, jadi masih ada jatah ketiga tah. Nyampat kalau nggih. Ini kan guru Tamrin ini sidin lawas jadi pangulo. Nah, sidin lawas jadi pangulo.
sidin ini gawian menghalalkan nang haram, gawian sidinnya. Jadi pengulo lawasin banyak menikahkan orang, jadi banyak menghalalkan nang haram. Kan asalnya haram, ada boleh kalau asalnya haram, bakundul haram, sarumah macam-macam haram, lalu dinikahkan sidin menjadi halal, lalu ngarannya menghalalkan nang haram. Kan amoninya menurut fikih itu menghalalkan nang haram itu murtad hukumnya, tapi lain hukum sidin. Jadi lancak mau khutbah nikah. Nah bacaannya fankihu ma qaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Ya sudah. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Apa artinya? Fankihu ma qaba lakum, maka nikahilah olehmu ma qaba lakum, yang menurut kamu baik, minan nisa, perempuan-perempuan yang menurut kamu anggap baik. Berapa? Masna boleh 2, wasulasa boleh 3, waruba'a boleh 4. Jadi ulun MSE masih 1 istri, jadi ada lagi kawa kotanya 3 lagi. Tapi mendengar orang di rumah ini bisa merangot. Alhamdulillah kita kawa kumpul di sini beradaan di tempat nang nyaman, di tempat nang teduh. Nyama ulit ini di mana aja. Ujar Imam Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala, ma min masjidin aw baitin aw mahallatin quri'a fiha maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu dzalikal masjida awil baita awil mahallata. Di mana-mana dibacakan maulid, apakah di masjid, apakah di langgar, apakah di rumah, ataupun kayak kita ini nah di luar ruangan tapi bahasa rubung nyaman naong, melainkan malaikat akan berkumpul di tempat itu. Illa haffatil malaikatu, malaikat akan berkumpul di tempat itu, cuma kita kada melihat. Kira-kira jangan ada yang melihat siapa ya, siapa tahu Imam Suyuti sidin dibukakan hijab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diberi kasyaf oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dibukakan hijab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga sidin kawa menyatakan setiap dibacakan maulid kan dibawa dengan kata ma di panangannya, illa punya orang belajar nahu, bila ada ma kemudian ada illa, itu ada tahsirin. Kata Allah Ta'ala, ada batahak jaka bahasa kitanya, pasti jaka bahasa kitanya ada. Setiap dibacakan maulid, ma min masjidin aw baitin aw mahallatin quri'a fiha maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu dzalikal masjida awil baita awil mahallata. Bila dibacakan maulid Nabi, pasti malaikat turunan, pasti malaikat akan berkumpul di tempat itu. Di masjid kah, di rumah kah, di mana kah? Nah kayak kita nih, kita benar ya kada melihat. Mungkin dibuka akan hijab juga oleh Allah Ta'ala, kayak Imam Suyuti melihat tapi ini ada nang kasar, ada musti jangan hendak menangguh orang. Pokoknya kira-kira pada nang kasapnya seorang hadir, jangan hendak menangguh orang. Jangan-jangan di antara piannya ada nang melihat tadi berkumpulnya malaikat. Ya kalau beginian kan nang melihat. Ya binian tuh pian harap juga. Bibinian itu kadang tertutup kawalian. Bibinian itu kadang tertutup keistimewaan. Banyak aja bibinian yang harap pada laki-laki. Nah, jadi jangan meremeh akan binian. Rabiatul Adawiyah toh binian galak. Lakian kan binian kalau Rabiatul Adawiyah binian galak.
Rabiatul Adawiyah seorang wali Allah Subhanahu wa taala luar biasa. Bahkan dikatakan, ada mengatakan ulama, Rabiatul Adawiyah itu min waliil afdal, daripada wali afdal itu Rabiatul Adawiyah. Allahu akbar. Binian jadi binian aja putus asa bukan pian enggak. Luar biasa biniannya harapnya mau jadi wali juga. Biasa Rabiatul Adawiyah tuh aku sering guring maling naik ke rumah situ, maling naik ke rumah Rabiatul Adawiyah. Rabiatul Adawiyahnya guring, rahatan maling naik ke Rabiatul Adawiyah, hendak mencuntan barang Rabiatul Adawiyah nih, ma ambil barangnya. Pas dia ma ambil barangnya, hendak membawa mulik, kada ada lagi lawang, hilang lawang. Kalau kada kawat turun naik maling, kada balawang kemana turun? Lantai tertutup, hatap tertutup, lawang kada kawa. Jadi ujar maling, nah iya amne. Kacuntan ampun orang nang harat nih. Jadi maling namang kayak ini kada jadi aku mencuntan anda kayak pulang barangnya. Kalau diandak pulang barangnya, pas diandak barangnya kelihatan lawang. Rabiatul Adawiyah kelihatan lawang. Imbang kelihatan lawang, oh jadi maling, kamu sudah lawangnya kelihatan, baik ku bawah pulang barangnya. Kayak itu kamu sudah lawangnya kelihatan, baik ku bawah pulang barangnya. Diangkat pulang barangnya, bibi hendak membawa barang, hilang pulang, kan ada lagi lawang, hilang pulang. Wahakada. Dalam kitab itulah, begitulah seterusnya. Akhirnya apa? Ujar maling ini kada kawa juga. Berapa kali sudah angkat barangnya, hilang lawang, ada lagi andak barangnya, kelihatan lawang. Dia malingnya sudah kada jadi mencuntan. Minta cuntan ampun orang nang harat. Cuntan ampun orang nang harat. Syarat karuh orang nggak tahu juga jelas. Sekalinya bibi maling hendak turun, timbul suara. Yang suara itu dari mana arahnya kada tahu. Timbul suara itu kalau kita terjemahkan ke bahasa kita, hei maling, tahukah engkau Rabiatul Adawiyah itu adalah sekarang ini tidur, tapi orang yang dicintainya tidak pernah tidur. Rabi'ah Adawiyah qad nama wa mahbubuha lam yanam qattu. Orang Rabiatul Adawiyah itu sekarang ini tidur, Rabiatul Adawiyah sekarang ini janak tidurnya, tapi orang yang dicintai oleh Rabiatul Adawiyah tidak pernah tidur. Siapa yang dicintai oleh Rabiatul Adawiyah? Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu ujar Habib Zain bin Ibrahim bin Sumair dalam kitab Sidin Manhajus Sawe. Itulah buahnya, itulah hasilnya. Orang yang cinta lawan Allah Subhanahu wa ta'ala akan dipeliharakan oleh Allah. Nah makanya kita memperingati maulid ini jalannya kita adalah untuk mencintai, menambah kecintaan kita kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena dengan cintanya lawan Nabi Muhammad tentu akan membawa kita cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma cinta lawan Nabi Muhammad kepada Allah. Kita wajib mencintai Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena wajah Nabi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidayhi wan nasi ajma'in. Kada sempurna seseorang itu beriman kecuali aku lebih dicintainya daripada anaknya, daripada abahnya, daripada mamanya, dan daripada yang lain-lainnya. Jadi kita ini supaya menambah kecintaan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma ujar paribahasa orang bahari, kalau lah amun inya kada kenal kada cinta, kata kalau guru lah amunnya orang bahari itu kata kalau bila kada kenal kada cinta aja. Kayak apa hendak cintamu kada patuh-patuhnya kada, karena kenalnya kada. Nah disinilah kita di urang maulidnya kita sedikit mendengarkan orang ceramah, orang tausiah,
nang dibaca sedikit tentang sejarah Nabi Muhammad supaya kita menambah kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Imam Ghazali, kita mencintai sesuatu karena sumbernya daripada dua. Nah, kita kalau kita mencintai sesuatu apapun atau mencintai seseorang, mesti sumbernya dua macam. Bilanya kada datang di nang dua macam tuh kada mungkin cinta. Coba kan bang bujur kada, kita tes dulu. Apa sumbernya cinta itu? Yang pertama li ihsanihi, karena kebaikannya. Yang kedua li jamalihi, yang kedua karena keilokannya atau keindahannya. Ya Allah, ayo rasakan siapa nampian cintai. Orang mencintai sesuatu itu mungkin karena kebaikannya, padahal kada bungas, padahal kada langkar, padahal kada baik, pengaruhnya kada bungas, kada langkar, kada indah, kada cantik, tapi baik. Ada orang cinta lawan bini, kada langkar, kada nang bini, bungas kada, tapi jeneng laki pokoknya bini ko tuh kada kehurupakan tuh bang. Padahal kada bungas kasihan nang bini, hidung kada mancong, mata kada galak, awak kada kayak orang putih kuning kasihan. Awak biasa aja, potongan tubuh kayak tiwadak dihentak, biasa aja. Cuma nang laki sayangnya bukan main. Kenapa? Pujian laki, biniku tuh baik. Aku kalau hendak napa aja, tersambat saja dikabulkannya oleh biniku tak. Mohon sayang aku lawan biniku tak. Hari ini tersambat, malah aja hari ini jakainya tamakan gangan kaladi, lawan supan-supan. Campur lawan pupuyugana nyaman banal sapuja. Pujian laki, menyambat kan ada. Menyambat benar aja kan nang betagih kada menyambat saja isok menggangan nang ini kalade lawan supan-supan lawan gangan pisang menggala. Wah ada kisah aku menyambat benar aja supaya jadi jualan leon. Tersambat saja nyamannya aja jangan mau olah kokoleh ini jakanya makan kokoleh isok diulahkan nang ini kokoleh. Dari hujan nang laki karena kawan tuh pengakuan buang biniku nih bujur kada bungas biniku nih bujur kada langkar tapi inya baik benar lawan aku. Pokoknya hendak guring aja inya mengibah kalambu kada sautaka aku mengibah kalambu tuh maka mengibah kalambu sambil beti lanjang pulang. Ya Allah ya kere binian itu contoh karena kebaikannya. Amun bungas langkar kada cuma karena baik lalu cinta. Kita cinta lawan abah mama kita, barangkali abah mama kita kada bungas kayak orang, barangkali abah mama kita kada langkar kayak orang, tapi abah mama kita tuh baik lawan kita, mulai lagi halus mahuman kita, mulai lagi halus maingun kita, maharagu kita, sampai nyakulahkan kita, membiayai kita, memandi, macam-macam, menukarakan baju selawar. Padahal kada langkar kada barangkali abah mama kita, tapi karena kebaikan sidin, maka kita cinta lawan sidin. Nah, itu adanya sumber cintanya li ihsanihi, karena kebaikan. Tapi ada juga sumber cinta itu li jamalihi, karena kabungasannya, karena kecantikannya. Ada juga yang kisah nah orang tuh saling cintaan lawan bini padahal lawan bini itu kada baik. Ada juga awan laki wani laki hendak nang apa aja hendak makan disuruh mangaut saurang, laki hendak maulah banyutih disuruh maulah saurang, ulah saurang abahnya laki hendak guring disuruh menyiapakan keguringan saurang, hendak mandi mengambil anduk saurang. Nang laki nih kadang-kadang laki dipadahakan macam-macam, nang bini padahakan bungul tambuk. Tapi nang bini saya, laki sayang bener lawan nang bini itu. Oh sakalinya napa? Usut punya usut. Amun baik kada nang bini itu, kada baik. Sakalinya diusut punya usut. Oh karena nang bini itu bungas langkar seperti artis Syahrini. Syahrini itu bungas agak.
udah kelihatan kan udah kurang lebih aja. Ada juga kan, wah nang laki sayang benar pada wani lawan bini nya kamu masan jangan laki aku kada aku buang bini ku nih ngalih mencari bungas pang marahnya kada baik lawan aku tapi karena inya bungas jangan laki pokoknya aku sayang benar amunnya kada mati kada aku patah nyata ya kalau nya kada mati kada dipatahkan. Nah bujur kada adakah lagi sumber cinta selain daripada itu? Kan ada. Kita sayang lawan batu utas karena batu utas itu bungas. Kita sayang lawan apa? Sayang lawan kucing karena kucing bungas dan lain-lain sebagainya. Sumber cinta itu dua macam, li ihsanihi wa li jamalihi. Nah, ternyata enam dua macam ini ada pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu kedua-duanya baik lawan kita, ada lawan Nabi. Bungas, tampan, langkar, ada lawan Nabi. Jadi kedua-duanya itu ada pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi kan dibacakan Maulid Habsyi tadi rawi ka wala qad tasafa tadi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqan wa awwalahum bi makarimil akhlaqi sabqa wa awsa'ahum bil mu'minina ilman wa rifqa. Ada tadi bacaan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas, manusia yang paling bagus. Ahsanan nas, manusia yang paling bagus. Ada yang paling bagus manusia yang melebihi daripada kebagusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apanya yang bagus? Khalqan, bentuk tubuh Nabi, wa khulqa, akhlak budi pekerti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bentuk tubuh Nabi bagus, akhlak Nabi bagus. Nah ini ngaran ideal ngarannya. Itu kalau coba akhlak Nabi, bentuk tubuh Nabi langkar benar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulun kadang banyak mengisahkan kalangkaran Nabi, kebumasan Nabi itu pokoknya kata-kata diisah Nabi Yusuf aja bungas Rasulullah. Tertanding itu Nabi Yusuf lawan Nabi biasa tertanding. Dia orang berabai suah petanding biasa betanding itu wayah apa wayahnya wayah Rasulullah Isra Mi'raj. Wayah Rasulullah Isra Mi'raj, Nabi naik ke langit sampai ke langit keempat, Rasulullah berjumpa dengan Nabi Yusuf alaihi salam. Langit keempat berjumpa dengan Nabi Yusuf alaihi salam. Kan ibu-ibu tahunya kalau nang langkar nang bungas itu Nabi Yusuf aja. Kalau pian ibu-ibu tahunya pian Nabi Yusuf aja nang bungas nang langkar tuh sampai Julaiha aja tergila-gila. Julaiha tuh sampai kurus kering awak. Dalam sejarah ada yang luar biasa kisah Julaiha nang cinta lawan Nabi Yusuf tuh. Wah luar biasa. Karindangannya Siti Julaiha dan Nabi Yusuf tuh kira-kira sama kalau di Lumbuk Raya ini kira-kira nah ada bibinian lah di Lumbuk Raya nih ada bibinian karindangan lawan lelakian ada tak karindangan lawan lelakian di Lumbuk Raya nih nyata sudah ada sama juga kayak karindangannya Siti Julaiha dan Nabi Yusuf. Karindangannya Siti Julaiha lawan Nabi Yusuf Sufyan jahir batin sampai mencampur lawan darah daging. Karindangannya tuh sampai Siti Julaiha tuh luka di tangan darahnya titik ke lantai bertuliskan Yusuf. Adalah kayak itu di Lumbuk nih kira-kira ada siapa buruk kan siapa ngaran Guru Idiansah. Minta maaf hanya perkenalan tahun sini. Adalah di Lumbuk ini parahnya lah karyanya adalah bibinian adalah luka di tangan.
imbah luka di tangan, titik ke lantai, caranya dirahnya tulisan Guru Idian Sahnya. Ada dah. Ada lah. Allahu Akbar. Habis harabangan kering mangkok. Ya Allah ya Karim. Itu ketampanannya Nabi Yusuf alaihi salam. Sampai bibinian masih tatatak tangan. Nih waktu Nabi Yusuf lalu dikatakan falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza bashara in hadza illa malakun karim. Daripada tamparnya Nabi Yusuf tuh, misalkan Nabi Yusuf aja dulu kita. Kan Siti Julaiha diwada, tahu diwada lah. Kamu bahasa ulang bahasa anu aja lah, bahasa Barabaya ini kalau tabalain sedikit diwada nih oleh bubuhan bibinian masuk bahwa Siti Julaiha bapak mencintai nang budak kamu sahaya itu bapak mencintai nang masuk dalam penjara itu karena besok masuk penjara bapak mencintai itu ujian bibinian Mesir nya kebiasaan bibinian tuh biar pilihnya sudah ada tak tipak diri seorang bisa benar bahwa ada orang kamu sudah tipak diri seorang hanya tahu ada karena ada deh. Entah mau ada masakan orang tuh yang bisa benar bibinian nembehano saruan misalnya saruan tuh tahu bibin lain bibinian di Lumbu sini pang lah ya tuh bibinian di Badabas itu iba saruan kan ke saruan tuh ka orang berselamatan saruan ke orang buliknya mengumin masakan orang ampun orang tuh nyaman bang ya cuma kita pangar sedikit ya kira-kira kebanyakan katumbar aman aku kan kayak itu mau masak jam pulang bisa benar inya kenapa ada dipakai di saurang entah mau ada orang mau bener udah bah itu aku jar nang kulihan bini nang mencari ke jauh-jauh sampai ke kota baru itu aja itu bininya aja mbah ngomong kayak itu di Lumbu banyak ada kawa yang menjuduk binian jangan mau ada orang beruntung manusia itu nang kada sempat hidupnya itu mewadai orang kada sempat hidupnya itu menghina orang sementara inya menghina lawan dirinya sendiri sementara ketujuh mengontrol mengintrospeksi lawan dirinya sendiri di mana letak kekurangan diri itu paling beruntung jangan mencari kekurangan orang aja jangan ketujuh tuh mengori-ngori kemaluan orang tuh yang ketujuh jadi perempuan Mesir kata muhajir Mapang Siti Julaiha mencintai budak hamba sahaya itu napang jadi Julaiha itu nang ujar bibinian Mesir ayo aku membuktikan hadang dulu lalu diundang oleh Siti Julaiha bibinian Mesir diundang ke rumah diundang ke rumah disediakan sabilah pisau sabilah lading lawan sebiji buah ujar Siti Julaiha kaina pas kaina aku hendak menyuruh keluar lawan Yusuf menyuruh lalu lawan Yusuf nah pada ketika itu kaina aku suruh mengupas buah itu ayo ujar Julaiha sudah siap barataan buah masing-masing lawan ladeng siap silakan kita memancukan barataan ayo kupas masing-masing kita memancukan kupas masing-masing buah tadi biar rahatan mengupas buah dipanggillah Yusuf untuk lalu di hadapan perempuan tadi waktu itu tanganga paham falamma ra'aynahu manakala perempuan Mesir itu melihat Nabi Yusuf akbarnahu napa akbarnahu asa kata akbar itu membesarkan kagum jaka bahasa kitanya manakala Siti Julaiha manakala perempuan mengupas tadi melihat lawan Nabi Yusuf akbarnahu kagum waqul apa akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna sampai terputus nih luka berataan jadi kada merasa
barataan luka jari kada merasa kenapa? Karena melihat kabungasannya Nabi Yusuf, katampanannya Nabi Yusuf sampai tahiris tangan gara-gara saat. Nah, jangan bukan Siti Julaiha tahu terasa. Nah, jadi jangan mawada orang, kayaknya sudah kadiri seorang tahu terasa. Jangan mawada orang, jangan katuju menyambati orang. Di dalam kitab tasawuf, apabila kita katuju menyambati orang, menyambati apakah itu Allah akan menimpakan bala kepada inya, kada dimatiakan dahulu inya sebelum inya merasakan apa nang disambatnya itu. Menyambati orang, woi, ngomong begini nang kayak itu, juga begini nang kada langgar, melalakian nang menyambat tuh kayaknya merasa itu begini nang kada langgar itu juga. Oi kayak itu aja, apa anak si Ano tuh nakal benar, anak si Ano tuh arwah gawian mabuk juga macam-macam, kuya kasana kamari manguyai anak orang, kayaknya bisa anak seorang tuh pemabuk juga. Jadi jangan katuju manguyai orang. Amun hendak doakan aja, mudahan anak si Ano tuh jadi anak nang baik, mudahan inya tuh bagus. Doakan aja, jangan manguyai menyambati itu jangan. Apabila menyambati itu kayaknya seorang ketipakannya aja bahasa baik itu ketipakannya karena seorang. Ya kisah Nabi Yusuf saja. Nah ya makanya diulang-ulang ayatnya tuh diulang-ulang bacaan mantra. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza bashara in hadza illa malakun karim. Ujar guru bahari siapa namanya mengatakan itu cuma bila dibaca itu hendak tolak tuh kata orang banyak, bila dibaca itu jasidin kayaknya ini jadi perhatian orang tua. Harap kalau ayo haulah enak ketawa kalau naik baca kah. Tapi ada juga piannya sini pembinian di kampung kami guru ada sini tuha meninggal sudah. Jasidin ikam hendaklah jasiden, saya kira bila nyaka orang banyak jasiden, bila ikam ka orang banyak tuh ikam nang dihatiakan orang, nang dihati orang, ikam jasiden diperhatiakan orang, hendaklah jasiden. Sakanya napa jeung ilmunya? Oh pantun wara, pantun. Jasiden apa yang kawatik jasiden sabigi nang hulatan anjan. Aku berjalan tak kapit-kapit, aku jual dan kalihatan. Tapi ujungnya berkat la ilaha illallah, berkat Muhammadur Rasulullah. Nah, jual iya itu, nah ianya berkat la ilaha illallahnya itu paling nang kapayang kawatiknya itu Pak. Kapayang kawatik sabigi nang hulatan di sini. Aku berjalan tak kapit-kapit, tapi tetap aku jual dan kalihatan. Gitu. Liwat pantun. Sampai mana? Alhamdulillah. Alhamdulillah, Habib bisa datang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masya Allah, alhamdulillah kita beberapa orang Habib bisa berhadir di tengah-tengah kita dalam peringatan Maulid pada hari ini. Tentunya keberkahan akan semakin bertambah dengan dihadiri oleh para habaib zuriat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Amin. Kita doakan para habaib, para tuan guru, mudah-mudahan selalu sehat, mudah-mudahan selalu sehat, panjang umur, dimudahkan segala urusan beliau dan segala hal-hal apapun dimudahkan, dan beliau senantiasa bersama-sama kita untuk menambahkan keberkahan dan ilmu kepada kita batan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Nah Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, kita terusakan. Artinya apa? Ketampanan Nabi Yusuf tadi nang dikatakan langkar benar, hungas benar, jauh di bawah lawan
bungasnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jauh banget. Nah, iya kalau. Tapi Rasulullah bukan itu aja, bukan cuma tampan rupanya aja, bukan cuma bagus potongan awak saja, kada, bukan itu. Ahsanan nasi khalqan wa khulqa. Nabi Muhammad SAW itu manusia yang paling bagus bentuk tubuh dan manusia yang paling bagus akhlaknya. Akhlak. Habib Ali mengatakan, wa ma min bariyatin fil apa itu dalam mama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqan an zainil wujud. Nah, kalau apa aja akhlak nang bagus sabarataan tak kumpul di diri Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhlak nang bagus terkumpul di diri Nabi, makanya Rasulullah itu uswatun hasanah, contoh nang paling bagus. Nah, apa nang kita contoh, nang kita ambil contoh lawan Nabi, rupa ada kawa kita mencontoh Nabi. Nabi sedang bungasan, kita kada kawa. Nang kawa mungkin kita sedikit-sedikit bagaimana mencontoh akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhlak Nabi, orangnya sidin pemurah, ada pamalan. Murahnya Rasulullah SAW seperti angin. Sidin itu kada kawa si banyak duit solono. Makanya sahabat-sahabat itu dididik oleh Rasulullah, kayak Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sahabat-sahabat Nabi itu banyak nang sugih-sugih, banyak orang berduit-duit, tapi pemurah. Kenapa sugih ada pemurah, sugih pemalas, ada artinya ya Allah. Dalam sejarah tercatat bahwa Umar bin Khattab pada ketika Rasulullah mengatakan, ya Umar, ini kita hendak berjuang untuk menegakkan agama Islam, berjuang untuk jihad fisabilillah. Kira-kira ikam berapa wani nyumbang? Berapa wani nyumbang? Wahai Umar. Puja Sayyidina Umar, ulun wani menyumbang wahai Rasulullah, ulun menyumbang separuh daripada kekayaan ulun, separuh daripada harta ulun, separuh. Amun berisi harta misalnya 10 miliar, wani 5 miliar. Separuh. Berisi harta 10 juta, wanilah 5 juta. Biasanya berjuang fisabilillah. Fisabilillah tuh, kalau bahari fisabilillah tuh perang kalau berdakwah. Kalau wahini menurut di dalam kitab Mabadi Ilmu Fikih, ada kitab Mabadi Ilmu Fikih, wayahini kan ada lagi orang berperang melawan orang kafir. Kita di Indonesia ini kan ada lagi perang melawan orang kafir, kan ada lagi. Cuma fisabilillahnya kayak apa? Orang yang berjuang untuk menyiarkan agama. Ada guru-guru yang melajari sifat 20, ada guru-guru yang melajari rukun-rukun sembahyang, rukun wudu, rukun mandi. Itulah orang yang berjihad di jalan Allah. Namun perang kita mengangkat senjata, mahunus pedang, ada lagi wahini. Itu guru-guru tuh. Makanya dalam kitab Tanbihul Gafilin, bahwa basidakah itu yang paling abdal lawan bukuhan orang yang berjuang Islam. Guru ya lah nang melajari sifat 20 itu yang paling abdal tuh. Kenapa? Karena hadiah kita, sedekah kita itu akan berkembang. Yang padanya adalah ada sejauh-jauh tuh memberi itapih aja variannya tak, memberi itapih mana banyaknya pahalanya, memberi itapih lawan tuan guru, lawan memberi itapih lawan orang yang ada tuan guru, itu aja tak ada serana teh yang menyambat gawian orang.
Amun pun guru kabeh di bawah sidin malah jari kurang, di bawah sidin berdakwah, di bawah sidin bacaan dilanggar, di bawah sidin saruan ke orang maulid. Tapi bagian kita, amun orang kadang karuan bisa dibawa permainan. Permainan itu bisa betapih ya hari ya. Oh, nggak mesti habundalan. Mesti habundalan, oh biar habundalan, nggak mesti caranya ke buah pareng nih. Berjudi hari ya Allah. Nah, hari orang berjudi ke bawah bareng, ini kan serana. Ini kan berjudi di rumah kan gawam. Berjudi di rumah kan gawam. Nah, di rumah dalam kamar barangnya apa namanya susut, namanya tah. Nah, belum tahu surat itu. Hati-hati, pibinian mau juga berjudi. Nah, sambil main kopi HP aja nya. Berjudi, wah ini. Nah, itulah gunanya atau kita belajar ilmu supaya tahu bahwa judi itu apapun bentuknya ngarannya haram. Apa aja bentuk judi itu ngarannya haram. Nang bajudi nang badadu ka bawah paring kah, nang barimi ka bawah tarap kana pasangan apalah itu judinya haram. Ataupun nang pakai HP, duduk dalam kamar, duduk dalam rumah, bibinian, tangan kiri memegang kokulak jubek, tangan kanan mengikuti HP sambil berjudinya bisa. Bibinian mau aja, latihan maginannya, pasangannya 10.000, 20.000, harinya tadi teh judi online. Aku betapa non kanan-kanan berapa jauh masih 20.000 baguru aja. Nah jauh kamu sok biasa, ada pengejaran. Allahu Akbar. Nah itu. Jadi orang nang zaman Rasulullah itu dididik oleh Nabi sifat-sifat sifat jud, sifat sahih, sifat pamurah, jangan pamalar, jangan pitih. Kita hidup. Orang pitih itu dibenci oleh Allah. Ulun di majelis taklim, ulun diandang tadi kan. Anu tadinya nih guru nih ajak Habib Ja'far nih beberapa kali. Namanya ada Baidar Cilingan. Dahulu lagi hanyar-hanyar majelis ada hulu. Pian banyak benar duit nang hancur. Dibuat kecilingan tuh mana udah halus duitnya harga ribuan. Hancur pulang. Bila kada kau dibelanjakan. Jadi jurulun ulun pangomongan amun anggaran duit nang hancur palaya dibuat kacelingan kadang awal juga dibelanjakan rupanya ini beristilah bewara mencari mak hendak membuat kacelingan itu duit nang hancur. Wah ini alhamdulillah bagus saja duitnya udah kan berakatan dipadahi ya Allah, berakatan dipadahi. Wah ini ada lagi dahulu kan banyak pun tunggalakannya oleh kekanakan duit hancur harga 1.000 pulang, angkanya hilang, gambarnya hilang, hancur benar. Jaku kira-kira bila hendak majelis hari Jumat kira-kira beristilah mencari nang hancur. Saya kira itu. Alhamdulillah wah ini sudah bagus. Nah ini berkat ilmu ngarannya. Akhirnya tahu nah apa anggaran perlunya kalau bersedekah amun anggaran ada manfaatnya. Nah apa perlunya kalau bawa wakaf ada manfaatnya. Ini saja bawa manfaat kan. Nah itu adanya ujar Tuhan di Quran, hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Tidak akan sama orang yang berilmu lawan orang yang kada berilmu, kada sama. Nah, ini majelis taklim malam Selasa nih, di sini alhamdulillah bagus pian hadir malam Selasa. Nah, bagus kitabnya yang dibaca dan jerakan. Pengarang hati, penawar bagi hati, bagus benar tak? Itu bagus benar tak? Karangan Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muthalib Al-Mandili. Ngarannya kita penawar bagi hati. Itu bagus isinya tak? Saya kira tahu bersyukur lawan Allah Ta'ala. Nah apa gunanya Allah menyediakan mata? Napa Allah gunanya menyediakan telinga? Napa Allah gunanya menyediakan lidah? Karena bila salah menggunakan itu bakal rusak. Ya itu tak.
Ini dipadahakan dalam kitab tuh, dipadahakan tuh ini gunanya lidah, gasan ini, gasan membaca Quran, gasan membaca hadis, gasan membawa pandir yang baik-baik, gasan menasihati orang, gasan menyemadahakan yang baik-baik kepada orang. Itu gunanya lidah, supaya lidah itu jangan rusak. Amun digunakan lidah kada sesuai dengan fungsinya, rusak. Karena digunakan gasan menyambati orang, menguyai orang, gasan berdusta, nah rusak. Ini kayak barang juga, bila salah penggunaannya rusak. Atau salah menggunakan obat panau, obat 19 salah menggunakan bisa mati. Kita menggunakan ya Allah, kurang bisa diulis ke panaunya aja jadi minumnya pas saya mati. Kenapa? Karena salah menggunakan tadi. Nah kayak itu juga lidah, telinga bila salah menggunakan itu bisa kayak hancur, rusak. Artinya maksudnya apa? Membawa kebinasaan kepada orang yang mempunyai lidah. Jadi bagus biar hadiri majelis-majelis. Kalau masih rancak dalam majelis itu bahwa padahan kita nih saminggu sekali barang nang khusus diri kita ini digunakan biasanya akhirat. Saminggu sekali barang. Jangan samingguan orang dunia aja. Hari ini bakabun, isok berbisnis. Dunia aja dalam artian kan nambah karinah akhirat itu berada bakabun, berbisnis, berusaha macam-macam. Seminggu sekali kada ada majelis taklim, seminggu sekali kada ada hadir di pengajian-pengajian, seminggu sekali kada ada nambah istilah, nambah berzikiran kada ada. Itu kan kita ini kena rugi hidup kita, rugi hidup kita. Jadi seminggu sekali itu adalah kita dudukan, berkumpul-kumpul. Berkumpul-kumpul mana? Berkumpul-kumpul di tempat-tempat yang baik. Seminggu sekali berkumpul di tempat orang belajaran, majelis taklim, di tempat yasinan, berurunan membaca zikir dan lain sebagainya. Nah sekali-sekali kita seminggu sekali barang ada kita berkumpul-kumpul lawan orang yang baik. Nang dihadapan kita supaya kayaknya tak kumpul di akhirat pulang. Di mana tak kumpulnya? Di surga kan tak kumpulnya. Jangan nambah kumpul nang kata-katawan aja, tapi seminggu sekali barang ambal lagi amannya kawan seminggu 2 kali, apalagi aman seminggu 3 kali, apalagi aman ada setiap hari. Oh aku hari ini aku berusukan ke Ano, aku belajar ke Ano, hari ini aku isok, harinya berusukan, apalagi amannya kawan hari-hari, amannya kata-kawan paling intel seminggu sekali. Tahu lah intel. Artinya paling minim punya bahasa Indonesia tak seminggu sekali itu kita tak. Nangka tempat-tempat nangka kayak ini yang baik-baik nih paling minim seminggu sekali. Amun sudah seminggu sekali itu kada, nah iya amun sudah tak lepas sama sekali. Allah menyediakan 7 hari dalam seminggu itu manfaatnya yaitu seminggu itu harus ada kita berbuat baik. Jangan kayak bersedekah. Seminggu sekali itu ada kita bersedekah. Ya karena jangan kita misalnya kita sembahyang duha, maunya kada kawah hari-hari seminggu sekali barang tahajud, kamu kada kawah hari-hari seminggu sekali barang. Pokoknya yang baik-baik itu seminggu itu harus ada kita kerjakan. Jangan misalnya pian berisi kawitan, amalnya kalau seminggu sekali barang menghilangi kawitan, seminggu sekali barang kita minta ridho orang tua. Nah seminggu itu ada gunanya kita gunakan dalam seminggu itu paling kada sekali kita untuk berbuat baik. Nah itulah hikmah daripada peringatan Maulid. Rasulullah sidin mencontohkan ujar Nabi dalam hadis innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus ke dunia ini untuk menyempurnakan akhlak. Jadi akhlak itu penting benar. Akhlak itu budi pekerti kalau sopan santun ya kalau itu akhlak katanya. Nah akhlak tadi ya sudah tercantum di dalam kitab Penawar Bagi Hati yang dibaca oleh guru setiap malam Selasa. Itu sudah ada di situ lengkap akhlak. Jadi kita hidup ini bila hendak selamat karena di akhirat itu kalian lepas daripada amal, ilmu, akhlak. 3 macam. Amal, ilmu, akhlak. Ba'amal, amal kada ilmu. Sama amal, tapi kada ilmu. Ada kisah ya. Kisahnya itu kisah di kitab, ada kisah nama hanya tahu ada kisah bapak atau ada kisah sedikit. Nah orang beramal terus tapi kada ilmu.
Sidin ini orangnya Pak Amal, rajin mana Pak Amal. Kada berilmu. Jadi Sidin ini kisahnya ada saling binian. Tuhan apa ada bini Pak Amal benar. Ujar orang. Cara bahasa kitanya julak, kenapa piannya sama-ama begini kadang-kadang hendak apian ujar Sidin amun aku begini kayaknya terganggu amal aku man harap kala amun aku begini karena terganggu amal aku ujar Sidin nih ujar orang pian kan hendak aku begini hendak kayak Sidin tapi ambil aku begini karena bini itu tukarakan macam-macam, tukarakan baju, tukarakan tape, tukarakan kerudung macam-macam kayaknya aku perlu tuh bercari kayaknya perlu aku kayaknya mencari duit kayaknya terganggu amal aku sekira nyaman dari baju bini ya amun nang sambuting itu kan hendak lah ya paham ya lah artinya begini nih kalau begini ada pian nafsu kada oh ya sih aku kan nafsu juga aku normal lah kian juga aja sih dan nah amun kayak itu kan terganggu lah sama pian wayah-wayah pian nafsu tadi nah itulah jadi aku tahu supaya aku padahkan lawan ikan aku tuh menukar kuda seikong nih kuda nih aku menukar itu gunanya aku hakon mau ngungkusi kuda baru mau ngungkusi bini bila aku asa hendak presiden ya kuda kupalar mana toy kuda sekalinya itu ada di kitab kisahnya enggak karena orang tahu amal aja tapi kadang ada ilmu disangka Sidin kada haram kalau menggawi binatang nih disangka Sidin kada haram padahal haram juga sama kayak begina hukumnya jadi isin aman aku kuda nang kotokan paling-paling maharitakan kumpai paling-paling aku menukarakan kumpai paling-paling 100.000 aku tahan sih apa tahan kayaknya semingguan aku nukar kumpai coba belian karena nukarakan baju nukarakan karudung mau beri makan inya nukarakan iwak segala macam aku kuda isin aku kumpai aja tapi sama aja nyamannya lawan bini kira-kira halal aneh itu nah akibat apa? Akibat kurang kada ilmu tahu amal. Jadi hidup ini biar amal, ilmu lawan akhlak. Jangan kuda menutup. Allahu Akbar. Nah, jadi itu aja yang kita perhatikan dalam kehidupan kita. Hendaklah kita kalau sudah memiliki 3 macam ini, insya Allah kita akan menjadi orang bahagia dunia dan akhirat. Amal, ilmu, dan akhlak. Nah kira-kira ingin sini yang bisa ulun sampaikan di dalam peringatan Maulid pada hari ini. Ulun banyak-banyak minta maaf, minta ridho, minta halal, lawan pian-pian berataan kepada para habaib yang hadir pada hari ini. Mohon maaf kalau seandainya ulun su'ul adab lawan pian berataan. Mudah-mudahan kita tetap di jalan yang lurus, di jalan yang benar, di jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah dan Rasulnya cinta lawan kita. Itu aja yang kita harapkan. Mudah-mudahan kita bukan cuma dikumpulkan di dunia ini aja, tapi mudah-mudahan kita berataan dikumpulkan di dalam surga-Nya Allah Subhanahu wa taala. Ampun maaf atas segala kekurangannya. Sekali lagi apapun yang kekurangan ada pada ulun, sekali lagi mohon ampun dan maaf yang sebesar-besarnya. Hadza minni wal 'afwu minkum. Billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.